Tervitus, sõbrad! Loodame, et olete teiegi jõudnud mõnele vahvale matkarajale ka ilusal lumisel ilmal. Meie siin oleme ema ja õpperajale tulnud, et vaatame, mida vahvat avastame. Näitame teile ka ja muidugi olete ise ka siia alati oodatud. Et Tartust umbes paarkümmend kilomeetrit siis Emajõe Suursoo poole. Preili, te soovisite ju kelgutada, et see on nüüd selline, et ei ole kelku vaja, ütled pepu peale. Eesmärk on nüüd teisele poole lennata. Sa pead nii su roo võtma, et sa siit lähed, siis sa kohe upsti ja maandud teisele poole. See on nagu skateparkis. No kuule, William, kas sina tead, kuidas Emajõgi tekkis? Oota, mis sa mõttes, sa ei tea või? Ei. Kus sa ei tea, noh. Iga inimene ju teab, et Emajõgi tekkis selle tõttu, et vanemuine kord välja ennast vihastas loomade ja lindude peale, et nad ei osanud elust rõõmu tunda ja omavahel muudkui kisklesid ja nägelesid ja siis vanataat otsustas, vanataat oli siis vanemuine, et loomadele tuleb määrata kuningas, kes nende üle valitseks ja andis siis loomadele käsu kuninga vastuvõtuks kaevata jõgi, et selle kaldal saaks kuningas elada. Ja vot jõgi pidi olema ilus ja sügav ja pidi olema ka ääristatud orgude ja metsade ja soodega ja siis loomad hakkasid kõvasti kaevama ja kaevasidki jõe valmis ja vanataat lasi vee sisse. Kas midagi jäi selgusetuks? Mis sa plära? See on teaduslikult tõestatud lugu. Mis raamatuid sina loed? Ei tea. Mitte sellised, mis Emajõest räägitakse. No, kuidas jõed ikka tekivad? Täpselt nii tekivadki. Ja. Aga sina teadsid, et Emajõgi on voolanud ka teistpidi? Ahah, seda ei teadnud. Miks ta teistpidi voolas siis? Kunagi Vaabin tead vabanes, siis oli Võrtsjärv suurem kui Peipsi. Aha. Ja nii voolas jõgi teistpidi. Okei. No näed. Näete, Emajõgi ilusasti lookleb meie kõrval. Et Emajõega ka ikkagi see jõgedega on see, et tegelikult vesi voolab kiiresti ja mida kiiremini vesi voolab, seda turbulentsemalt ta liigub. Ehk liigub selliste ringjaste lainetena. Ja jõe tekke algab põhjast, et vesi siis ringjate lainetena uuristab jõe põhja. Ja kuidas siis need käänakud tekivad? Käänakud tekivad väikestest ebatasasustest, et kohe kui kuskil jõepõhi on natukene, jõepõhja pinnas on natukene, kes vasakule poole kaldu, hakkab jõgi ajas ennast sinnapoole rohkem uuristama, et teha käänakut ja kui paremale poole natuke kaldu, siis vastupidi. Et selline on siis selle jõe tekke taga olev kiirteooria. Näete, millega on saanud hakkama Kunstiakadeemia tudengid. On teinud sellise vahva tornkonstruktsiooni, et need info kohaselt need lauad siis takistavadki tuult. Et seal sees oleks siis mõnusam ja rahulikum nautida. Et kui olete jälle tulemas siia, siis saate rohkem uudistada. Ma siin nagu teen väikse kiirtuuri. Et väga vahva, jah, siin on kahekihilisus, et kui on väga tuuline ilm, siis siin peaks olema väga mõnus. Või ütleme, oluliselt mõnusam kui väljas külma tuulega. Ja saab imetleda Emajõge. Ja Preili juba käis kuskil üleval võtt. Nii. Mis sul seal üleval oli? Vaatame. Noh, mehised sammud saab siin teha. Ja kõige ägedam on see, et siia saab isegi väikse tule teha. Tule ei tohi olla väga suur, piisab siis siin väikesest tulest. Ja saab väikest sooju ja hoiab siis tuule kinni. Ja siis naudid, pistad siit kaameraga pea välja, siit restide vahelt ja piilud oma õnge näiteks. Paned õnge vette, vaatad siit. Nekkab!
ja siis ütled Preilile, ole hea, tõmba välja. kus su õng on? Mul täna ei ole. Siin ei hakka midagi. Mul on täna Preili seljakott kaasas, seal on paremaid asju. Jah, kui aga saab süüa siin nüüd, jah? Ma ei tea, siin vist veel ei saa. Lähme edasi, otsime. Lähme rännakule. Mul on kõht tühi. Ma tean, et mida tühjem on kõht, seda maitsvam on jällegi toit metsas. Kurat, keegi on paadiga lõkkepuud kaasa võtnud. Ei saagi siin süüa teha. Lähme edasi. Lähme edasi, otsime. Jah, siin on mitu lõkkeplatsi. Siin on näete Oti mulle hunnikud. eurotualetid ka ja ega siin on jah vahvalt päris omajagu neid lõkkeplatse ja hea tulla. Kujutan ette, et suvel on siin veel ekstra mõnus. Ma pean vist Preililt paluma, et ta GoPro kaamerale jõuluks tooks ühe heegeldatud soki või öelda, kuhu GoPro sisse saaks panna külmadel ilmadel väljas. Mis sa arvad sellest? Kas jõuluvana või päkapikud toovad GoPro'le ühe jah, heegeldatud ümbrise, et sossum oleks filmida, et aku ei saaks otsa nii kiiresti kui vaja. No näed, võeti sõnum vastu, lubati Põhjanaba keskkontorit teavitada sellest mõttest. Nii, Preili sai lõhna ninna, et siin on kuskil jälle aare peidetud. Aga ega me rohkem vaatame ise, et siin on jah geopeitus ka jälle, kes on selle fännid. Jah, siin tegelikult on mõned lõkkeplatsid, kuhu pääsed ligi ainult paadiga. Ja nad on teisel pool jõge ujudes. Või sealpool. Siin on siis Kopra vaatluspunkt. Kui leiad ja märkad, siis soojamatel aegadel siin hea jälgida. Tegelikult siin õpperajal on väga palju infot, et väga palju sellist suvisemat infot ja kevadisemat, kui kõik hakkab võitsema ja läheb lehte ja siis on huvitav siin selliseid kohaliku selle taimekoosluse ja keskkonna kohta lugeda igalt infotahvlilt. Ja noh, alati nii, et kui võimalust mitu korda käia samal rajal, siis ükskord loed ühed läbi, teinekord teised läbi, et alati on midagi siis sellist uut oodata. Siis kolmas kord tuleb mängid geopeitust ka. Täna kahjuks ei saa geopeitust mängida. Jah, külma ilmaga on natukene telefonide akud teevad seal mängu raskemaks, et siis mängime teine kord. No näed, telk siia, ümber istuda või siis väike suur priimus keskele ja seltskond ümber ja ongi. Kõik ei näita jälle, et näitame ainult katkendlikult rada ja kohti. Eesmärk on ikka teid ka siia meelitada, kui Tartumaale asja või oletegi siin kandis. Või kui olete siin käinud, siis alati on see hea tulla jälle uuesti ja vaadata, mis siin toimub.